katukan. Galing kamo anay maaram kon ano mag-aras ka pagsagda ko ka lamisahun sa nagkidlat nasamputan kana taramnan Tolito nga dya hay ti amo dya ginapangayo nyo, kundi nga ginahiwat gid dya ang baboy nga dya hay tawag nga para kaninyo mga lamisahun kamo. Sa mga kalanasan, katarangbanan, kalunukan, kabungyudan nga mga lamisahun. Magharagaday kamo rugya, magdapitay kamo, naga-amuma kaninyo sambilog nga baboy nga dya. Para kaninyo gid ang mga lamisahun kamo, inyong mga kabataan, kaapuhan, inyong mga kamal-aman, hay tungod nga kamo ginaagda ta gid kamo sa pag-abibar, sa una-una nga pag-amuma ko kaninyo, hay tungod nga kamo ginapaman-an ta gid kamo. Ang tawag kanakun kang mga tawo nga ginabuligan ko, Surano. May magparapit ni kanakun, ginaluwas ko, kag kon mag-ayad, ginaobrahan ko man. Halin sa mga lolo namun da, kag sa akun tatay, daw ako nangako ka ana nga mga ginatugyanan bala kang makabulig sa kapareho namun nga tawo man, no. Tatay ko nga to, San Juano, gapang, ano to, duro doon nga mga aram, mga pakaisahan ko nga si Jun sa may Sunga-Sunga, aram ra, gapamagay ra, gapanglamesahun, gapang-ano kang talagahun. Akun mal-am kumpleto, Suruano sing tatay, lola ko Suruano. Ambay sa tuod-tuod, sa hambal ka mga ginikanan nga halin kanamun. Bukut kita lang tawo gintuga ka kalibutanun nga kang Diyos. Ti, daw puro man lang kita pinanubol ka Ginoo, eh. Ti, siyempre, iba kara, makakuon bala nga daw ikaw gid timo, daw wara gid timo pagrespeto kanakun, ti, siyempre, masalapay na ra ikaw, mabugnuhan na ra ikaw, ti, amo ra da. Kon indi ra nimo madepara ra sanda, gamasakit kaw, maubos lang hayop mo kabaligya, tara sa doktor, indi ka ayad man. Sa panguyang, surundon ta namun man da nga mga halin sa kay lolo namun, sa mga kinauna, amo gid ta sa amun didya ra. Panguyang kada tuig. Ginagamit namun kara, mga amun nagabulig man bala kanamun nga mga tawag nga saragudon bala kuno sa mga parehas bala kanamun nga mga ano, mga sanggub. Hay tungod nga amo ra amun ginahalinan sa kauna sa mga ginikanan namun. Ti amo ra nga bisan diin kami, wara kami pagdura kara, hay tungod daw amo ra ginasarigan. Kon may mga kaingin kami nga sa bukid, kag magpanggas kami ka paray to, man-an nakun. Ginaihawan maka manok ko ra, kag pakan-un ang mga taglugar. Kon magmaro paray ngan, ihawan man namun ra ka manok. Ginapakaun yan, eh, sa mga taglugar nga ginaamuma nga indi sanda magpanghikaw, eh, kang kabuhi namun, eh, ti ginagalangan man tanda. Sa mga uma latangan. Ano pa nga indi ko maman-an. Tanan-tanan nga hiringadlan, maman-an ko, eh. Man-an ko. Pay wara sumulud sa kalag ko ra nga amo ra maadi ako. When we speak of indigenous peoples in Panay, no, maambal kita duha ang ara sa aton, no, Panay Bukidnon kag ang Ati, no? Although na technically speaking, no, may ara ka maghambal ka Panay Bukidnon, we can refer to Iraynon Bukidnon, Akeanon Bukidnon, Halaodnon Bukidnon. This stems from the idea nga ang aton lang nga point of reference ang big water systems nga ina, no, like maambal ka nga halin siya sa Iraya, no, sa babaw, Iraynon Bukidnon. Kon maghambal ka nga lapit sa Jalaur naman, Halaodnon Bukidnon. Si nanay kag si tatay, taga General Fullon gid tanda ra. Didto gid tanda ginbata. Ginasugo mi tatay kauna kara nga amo kaya mabulig ka kahon-kahon. Pero ang pag-obra namun, sir, daw bukut kuon gid nga tama, eh, kay ang ano, eh, ti mga bata pa lang bay. Ti gapangahon kami, ang obra namun kan ga-ano man, eh, gaakop ka lao, kag tampok man sa may kahon ngan. Kang una anay nga mga tawo, puro kaingin lang ang ginaobra. Akun, namal-am lang ako, puro sa kaingin. Bayi lang ako to, pay gapanggas takun sa kaingin lang ngan, gapanggas takun sa bisan ka sako. Ako lang gakaingin. Tuod-tuod, pormal. Natawo ako sa General Fullon, rugyan run ako nagasinaud. Mga tatay ko kag nanay dyan natawo. Akun paglantaw tana bastante kami sa pagkaun. Kon indi lang sa santuig nga kaun, indi maubos paray namun dyan. Nagapurundo lang abutan pa ka ani, duro pa paray ka iba. Kauso pa kauna ang ginasabod anay ang paray ngan tapos gabuton, kag itanum, urihir ta mga direct nga dya mo. Sang una amo gid ta kabay ra. Nga isabod anay, tapos gabuton mo kag itanum. Ang paray tana kato, magtubas gani, itaguon lang da kag ibutang sa surudlan. Pag oras nga mapanggas sanda, mabuul sanda kag ipanggas. Indi mo man mabaligya sa banwa ay rayu. Taguon mo gid lang. Ti, hulat kaw ka maubusan iba kag mabakal man kanimo kon may bilin timo, eh. Duro paray nanda, ginatumpi lang da sa sulud balay nga naw. Karon bala ginatumpi kag pagabukon lang ang paray. Ang probinsya kang Antique, mga about 282,200 hectares. We are a rice producing province. Duro ka mga rice varieties. Sang una, mga dumaan bala nga paray, mga kalubad nga naw. Mga bisya sa kaingin, mga ano, mga dumali, mga ano, mga asusena bala nga mga hamot para sa kaingin nga naw. Mga kabunlog kuon nanda nga ra, mga ginatos pa nga ra nga kuon nanda nga binhi, mga tinabuyog, Bisaya ra. Duro pa gid nga mga iba nga variety nga rugya makita nga indigenous rugya sa Antique. Ang UP kara nag-conduct ka research, may identify kami more than 20 varieties sa indigenous. Prior to the opening of the port of Iloilo in 1855, they sent enlightened Spaniards to study the flora and fauna, at the same time agricultural potentials of the islands. Armenteros climbed the mountains of Lambunao. When you say mountains, say these are the rice varieties coming from those areas in the mountainous parts of Antique. Upon returning to Iloilo City, he brought 104 samples of traditional rice varieties, and these samples now are exhibited in the Museum of Ethnology in Valencia, Spain. Duro ang gapamangkot, no? Actually, duro ang nag-comment nga, why nga nagguwa kang amo to kadasig ang pag-feature kang rice terraces, kag gin-connect tana sa Iraynun Bukidnon nga group didto sa amo to nga village. To some other people nga concern sa Iraynun Bukidnon, gapamangkot sanda nga daw bukut man ti amo gid ra ang tuod-tuod nga natabo, daw bukut man gid ra ti amo ra ang pinakaistorya kang kung paano mo i-connect ang rice terraces didto sa Iraynun Bukidnon didto sa General Fullon. Ang General Fullon, gin-identify ria kang NCIP nga sangka komunidad kang Iraynun Bukidnon. May application kato kang hydro project. That's why nakuan ria, natukiban nga ria sangka IP communities. Base sa amun pag-conduct ka field-based investigation, it was confirmed nga sanda may mga ginatawag nga mga tinumanduk, no, nga mga practices, no, sa farming, sa pangisda, sa pangayam, no, kag iba pa, no, sa mga amo ria, mga burial man nanda, marriage. Pag-intindi bi ka common tao, nga paghambal ikaw nga IP, daw ka native or daw ka indigenous gid nga putot, intuk, mga itum. So, amo ra ang anda nga pag-intindi kang IP. So, wara sa kamaan nga may classification sa sanda. Masakop ti kawali baryo. Dinali ang tubig ni babaw. Nanas. Kita bala, may ara kita nga konsepto, mga what is indigenous and what is not. We have that concept of exoticizing the indigenous peoples, no? Makita bala nga, ti dapat nakabahag siya, dapat nakaano, amo na siya. Ti ano buot mo hambalon sina dira, no? Ang importante dira is, no, gina-practice pa nila ang ila nga kultura, pero indi man naton sila pag-ikahon bala, ibutang ta siya sa kahon nga porke nakailis na siya sa amo ni, indi na siya IP. Sa Baryo General Fullon, gapanaw lang kami nga wala sing balon. Ang NCIP, wara ti deber, no, sa pagkuon nga kamo indigenous peoples, no? Kundi sanda mismo, no, nga mga residente ukon mga membro kang komunidad nga sanda gakilala kandang kaugalingon nga sanda mga indigenous peoples base sa andang pagginawi, no? Nga sanda halin kauna may andang ginatawag nga mga tinumanduk nga kultura nga gina-practice. May mal-am gid ka nga sa una-una gid namun nga ginsundan. Nagapangayam. Kuna ay, agyan niya, nami iya bay, gina nga kalupaan kaingnon. Mga katigbawan anay doon niya. Ti karon, ginhimo nanda, ginkaingin nanda. Hay tutdan, panggasan ka mais, mais la anay gin-ideya nanda. Ti karon hay naggarabok ruto ang gamot ka kahoy kag mga tigbaw. Gindihon run nanda, nga ginhimo run nanda nga taramnan. Makuon lagi mga tatay namun sang una nga, raay nga bukid ipatuka nyo ra. Himuon ta taramnan. Ay, anang mal-am, nga nag-obra digya, hay mal-am run tana to, ay. Amo dya nga obra, sundon ninyo. Hay ti mal-am da ako, kamo da gasuson. Ti amo rang naobra namun ginakali ka bara kag sadulon. Sarang ra gani kaagi karbaw, amo run ginasuyod run. Ginapaagi run ka karbaw run gasuyod kon sarang run maagyan. Pero sa banglid pa ginakali anay bara. Tang tabi luok, duro tigbaw, duro kahoy. Ti ginaawanan anay ra, ginasapsapan, ginatapas ka binangon mga kahoy dyan. Mga ramo. Kag mahawan da gani, kalyun ka bara, sadol. Ti ginapasudlan namun ra ka tawo kon may kwarta tana nga tawo, ukon may bugas tana, duro tana ana bugas, paray. Ginasulhan na to ang iba nga to, nga mga tawo bala to. Ti ginaburligan namun da, tag-10 ka tawo, walo, 15 ka tawo, gasaradol, kali ka bara. Hasta nga maghamtang run nga sarang kaagi karbaw. Kon makaagi run karbaw, raduhon mo kag tapanun gid, ginasuyod bala. Ginakali ka pala. Sige, kahon, matamat para nga magnibil ang tubig. Ti makakita man kaw produktong mayad kon nibilado ang taramnan. Kon medyo rami gani da ang lupa, ginahakutan ka bato kag iatugan. Daw riprap bala. Amo dya obra nyo, amo dya. Kuwatun ang bato kag iatog, kag araduhon sa tunga ngan. Kag batyun, ti kon masabod anay sanda kuno kang binhi nga damol-damol nga pagkabinhi, kag gabuton ang paray nga to, kag itanum. Atog ra, ginapatong-patong bala nga sa karon nga tawag riprap bala. Magriprap bala mga konstruksyon nga makuon nga pariprapan da. Ti ka sa amun kauna, atog, iuslub-uslubun mo bato. Kag sundon ka tampok lupa hasta nga magtaas sa atog mo. Ti kundi kahon run, sa urihi, nibilado run ang lupa, kundi indi mabilwa, nakaposting ang bato pasaka mo. Indi mabahag. Ana gani ka iba to, garagaway run sa binit sapa nga mga liko-likoan ka sapa ngan. Ginaatugan. Atog nanda ra, kag ipabinlan ang sapa ngan para magtupung sa kinahon sa ibabaw. Yadi pa kano. Ay kauna, mahambal lagi si tatay nga to nga nami ra ay toy kalugan ta bay nga sapa. Pagtunon ta sa taramnan. Ti amo ra ginakali namun ang binit sapa. Maman gani nga kalog gasulud tubig sa taramnan. Kon sa kar-on, irigasyon run. Amo ra ang tudlo kang mga mal-am sa una sa mal-am ang mga bata nga nagasuson kananda. Ti karon hay nagkawara ra ta nang mal-am nga to, kundi ang nagasuson dumangan, amo ra man nagtudlo ra kang mga uring tinubo. Hay ti ang tatay i Diolito ngan, amo ra nagpasad ka lungasog ngan, tana nagpasad kara. Ang kahamtangan tana nga taramnan, amo gid tana ang bilog ka Baryo Danao nga to, kahamtangan. Ang dya tana, kon sa dan dya mo, kita mo banglid nga, nagpapag-agi ka linog, nagharubag, dyan magtampok ang bato. Parehas bala ka sa ubos ka baryo nga, taramnan dya. Puro taramnan dya. Ti, nakamahan da sanda ka taramnan, pero ang tawo mga naghimo doon kadya nga nagpatag kang mga taramnan, wara run. Ubos run magkarapatay. Sangka indicator ria nga maano natun nga halin gali sang una, daw dyan gid man nagauli andang kamal-aman, hay amo ra ang evidence nagapamatuod nga sanda may anda nga mga tinumanduk nga pamaagi. Sang wara pa ko sa Kalahi, pirmi ako gasaka sa bukid. Bali, ang akun area, bali, apat dya ka area nga puro tana upland. So, sa may Barangay Alon, ginpamangkot ko tong tagbalay kung ano ang pag-obra nanda kang ano, taramnan. Gulpi lang tana naghambal nga ginapatok ano ang pag-obra kang rice terraces. Sa banwa ka Valderrama, sa 22 ka barangay, may nakita ako nga medyo lapad tana nga rice terraces nga amo ang Barangay Cansilayan kag Barangay Alon. Ang Barangay Busog, may digya man tanda nga rice terraces, pero mas lapad ang Barangay Cansilayan kag ang Alon. So, may nakita pa gid ako nga ana kang Bacchiang kag Barangay San Agustin. Tres kadya, kundi nga banglid ra, kahunan da, kahan mo sadol, makakak sadol ra, kundi nga ang lupa mamunung. Ti gataas, gataas kahon, di gaamat kamtang, ti kon maagyan man ka rado ruman, naganaba, maganaba. Amo ra, patok man da. Patok. Ay, nagdihon sanda bala ka lupa nga gin-ano da. Ti ang kahon kataas, ay, ti banglid bay. Ang nagpatok kauna kadya ang mga lololohon namun kang una gid tana. Hay sa wara pa dya it mga taramnan, mga kakahuyan pa ta dya mo. the 16th. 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 A N Y. Okay, an activity before we go to our next topic. There is really a need to talk to these people, no, to preserve the culture and traditions, because sometimes, magkadto ka bala sa field, may feeling akong kaisa nga kon mag-interview ako, especially in the younger generation bala, nga mas, sa feeling ko nga mas kabalo pa ako sini sang amo sini bala. Pero actually, when you talk to the older nga mga tawo sa community, actually, ara na siya. Ihaw lang eh ka baboy kag magkinaon kami. Ang aton lang bala kaisa bala nga paano ta ini siya ipalapit sa ila ang mga tradisyon nga ini. May ara mga IP community nga magkadto ka, especially those nga may mga kagti, no? They really know nga mabal si amo ni amon kultura because they have been educated, no? They have been made aware that these things, this culture is important para sa ila. Garaku-garaku kami rugyan. Ti siyempre, lain gid man eh ang kato nga mga panahon sa compare mo sa kadya. Kang gamay pa ako, ang eskwelahan rugyan na kahoy lang kag sangka kwarto lang mo. Ti ang mga classmate ko, mga mal-am pa nga mga may mga asawa run, may mga bana run. Gusto lang mag-eskwela. Ti kon kumparar mo kadya, lain gid man gawa eh. Kauna bay, mga bal, ti mo eskwela, sa lawod, wa't garastuson, mal-am. Kadya tana, ikaw tang ginikanan, gasugo sa bata nga eskwela, toy. Ti kauna tana, bisan maghambal pa ti mo paeskwelaha kami tay ay, ti ano tambal na, wa't gasto na. Ginpaeskwela kami ni nanay kag ni tatay, kay gusto nanda nga kami makatapos sa pag-eskwela. Naagyan da ko una sa andang mga ginikanan nga wara sanda nakaeskwela. Naturuk mo ang ginikanan mo nga pigado, dapat daw maminsan man ikaw eh nga nami, nga daw indi ka magparehas kandang pigado la gihapon. Daw darwa pa lang dyan ang nag-ano mo, nakabuul ka, nakapasar sa maestra. Maestro kag maestra. Okay, so again, everybody, eyes on the board. Okay, let us read. Anybody. Again. Anybody. Someone. Farmer man akun nga tatay, tapos ang nanay ko, plain housewife lang gid, dyan lang sa balay. Sa tatay ko, ano tana, mangunguma gid tana sa taramnan. Sa nanay sa balay lang, bulig-bulig lang man sa, ano, sa pag-obra yan sa balay, amo man sa uma. Kay kang kauna, kang elementary ako, bali dungol ako mong. Ti, puro gabulig ko ka obra, pero tabuan to nga daw tamad ba ako mag-eskwela, aw. Ti, amo to. Sa tatay, nagkaraan ako eh, nga amo kara, kon di ko mag-eskwela, dya ako sa uma matiner. Ti gintestingan ako, palabo ka tag, ka, ano eh, ka karbaw, kada hapon, labo, patugbon mo. Ti amo to ka daw nagtaas pinsar ko eh. Nga mo, kon di ko mag-eskwela, hasta san-o amo lang siguro dya ang obrahun ko eh, nga rugya lang ko. Ti amo to nga nagngayo ko pa gid ka sangka tsansa sa ginikanan ko kon pwede paeskwelahon pa gid nanda ako para nga maliwatun ko run akun nga pagmatasan nga mahugud run gid ako kamayad. Which of the following upsets ecological balance? Gaguba kang atun nga palibot. Junie, A, deforestation. B, presence. Kon wara ti kita ti tinapusan, wara lang, stagnant lang kita. Kon wara ti edukasyon, wara ti pagbag-o sa kabuhi natun. Amo lang gid kita, kon ano kita kato, kon ano ang ginikanan natun, kay ginsunod man natun ang ginikanan natun. Maabot ang time nga amo man gihapon kami sa pareho ka amun nga ginikanan. Kabudlay lang gid nga rayo sa may ginikanan habang gaeskwela ikaw. Ti pero wara ka mahimo kay bukid gid bay, wara. Kon dyan ka maduyo, wara ti edukasyon gid dya nga kompleto. Bilang sangka nauna nga nakatapos nga taga-rugyan, gusto ko nga magserbisyo sa akun nga lugar. Nga serbi nga modelo para kananda man, mangin nanda nga inspirasyon man nga nakatapos ako. Ti kay abi ko ro, kon nakatapos ako, bayaan ko sanda, ti siyempre ang komunikasyon, ang makita na ko, ti siyempre daw indi na malipatan nanda eh. Kabati timo kabiyahi? Kabati takun to pa ngay wara magsulud sa pinsar ko. Ang hinalawod gid man tana man-an ko. Pay kon mga bayae to ngan a. Duro ta ra nabatian ko to kauna pay tulad, daw indi run takun maan. Man-an mo sa ang biyae, mga maaram, amo man lang ra makabiyae, pero kon indi man tana kamaan, ti indi kabiyae. Ang maaram tana nga nakatuon kabiyae, ti makabiyae man eh. Kon mangharana ikaw, kon indi nga masabtanay bayi kag laki, mangharana ikaw sa kanta. Pero kon sa biyae, amo man gihapon andang kuan, ugaring madalum lang sa kinaray-a nga harambalun. Magsabtanay sanda kara, ti ang bayi nga manugbiyae man, kon ang laki mga gabiyae man, makuon ra nga, "Hey, kita inday maghidurog sa darum bilog nga buklog. Kuyupun kita katun-og, dili kay inday katandug." Ti masabat nga bayi kan, "Hey, bisan kita nunoy maghiubay sa banig nga karagumay, balhason kita bahulay, dili gid kay inday katangday. Bayae ako bayaan sang kinilaw nga banayan, indi mo iba pagtaw-an, ako gid imo inday liligan-an. Bayae ako bayae sang kinilaw nga kamuti, diri iba pagtaw-i, ako gid inday ligan-i." Lolo ko nga to ay nami magkaput sa subing kabay. Tingtingan na lang ang subing, kuan nga, duga ra gani magkanta ya sa dapog. Gapanarang ra sa dapog, gabahag pa, wara ra gapuroy. Makanta nanda sa tulali ang mga sarambitun nanda. Ti manami ipamatian, darwa sa likod. Basta apat ka tudlo nga dya, kuan ra, makasakup gira sa pamidya nanda. Ang buho nga ginapamidyaan gira mo. Ti ang sa likod may buho gira nga ginapigaran man kang darak-unun. Bagakay ka ginagamit. Ti ang subing man, kawayan man lang ra. Pero hamis nga pagbutang gid kang dila-dila na sa kuan nga kon pitkun ang subing, kag itagub sa baba na. Daga arngut-angut andang kuan man kang subing. Panit kusa, panit kanding man, pwede man kuan nanda ra, panit sa tambo. Mautod sanda kahoy kara kag bungagan lang, tigban. Ti kon magnipis run ang kuan, amo ra pagkuan da kang panit. Ti amo ra andang kuan nga eh, ang agong ngan. Agong, tambol, amo ra. Kay ang tambol kis-a magbasal ka tambol ngan, ginasautan gid nanda ra. Ang kahoy ngan sara kara ginakaptan, ang sara kara ginabagtol-bagtol, kag ginaamo-amo nanda bala kara, insakto man sa kanta nanda. Pamalatong bala nga naw, pamalatong. Gapamalatong bala nga naw, ti ginakantahan nanda, indi ako kasumbad kon ano andang kanta kara. Duro lang eh, mga ano ta kabay ra nga mga kanta anda nga ra hay, naturuk ko lang eh, nga nagaamo tanda kara. Kinauna tana, bisan da gapungko lang sa dapog kag magpanarang, amo ra anda nga hurubatun. Basta mga mal-am kauna, wara ti ineskwelahan, pero perti ka mga aramun, mga mal-am. Ang hinalawod gid man tana man-an ko. Bubong kayo sa kabangkaw, kabulog kalinayuan. Nagaut-aut hagdan, nagaigot halintang, kutumban kalampong, lapakan kalalaki. Marigos markapilak, mamidal kabulawan, wara't karisun bidlun, wara't sarang buhinun. Gatinupung hinanda, magkutuladungan. May tono ta ria, pero indi kalambot to ulimog. Mal-am ra kabay ako. Daw nga hapo to, bisan pira lang kataga ra. Ay, duro da to, may indi ako kagwanta daw, ginatib-ong ko lang ginhawa ko bala. Ang oral traditions naton, along with the other facets of cultural traditions, importante kaayo, especially ang iya sang mga IPs. Bangod sa akon panan-aw, amo ni sila ang sadsaran ukon ang foundation sang kultura naton nga mga Pan-ayanon. Kon wala ini sila, ang ara pa sa ila subong nga mga ginauyatan pa nila nga mga traditions ta, no? Kita nga mga ari diri subong sa patag, wala na kita sang pwede uyatan nga visible, no, konkreto nga mga sari-sari nga facets sang aton nga kultura kag sang aton nga mga tradisyon. Kon ano man kita subong, mas lubos naton nga maintindihan, mahangpan kon ano kita, anong may ara kita, kon balikan ta to ang sadsaran nga ara subong sa kamot sang aton nga mga IPs. Ay, kuruunon mo na. Bukut mo to, ano tana ang mga mal-am sa una to, ay, tabi ko lang. May mga kanta ra, may mga hinalawod kon ano lang madumduman nanda. Pero karon sa uring tinubo nga dya, wara gid nakasigawod kang kinaaram kang mga mal-am sa una. Kon tan-awon mo ang IP culture, no? Mahambal sila, actually, ti kita IP man kita. Di bala? Sa tuod lang, IP lang kita. Pero pamangkot ko gani, ano gani ang na-retain naton? Kon ga-claim kita nga IP kita, anong na-retain naton? Ang mga indigenous forms of arts, cultural expressions, ara pa ya sa ila. That is why nga kita mismo, from the mainstream society, why is it that we like IP culture? Why is it that we go into IP advocacy? Because, no, a part of us see ourselves in the cultural expressions or in the culture of our IPs. Kay ti mahambal kita, no, amo ni siya ang kultura naton halin sa una. Kag gina-practice pa nila hasta subong. Si inay ay lagawas nimo, mga madasig gid man ang mga bata kadya, dali lang. Ang pika nga ria pagtawag kang mga mal-am sa una, untoy, luwas da karon eh, amo ra pika. Pika, eh. Batong-batong. Akong tatay nga hasta mga daghan ang kaglikod. Daruon ko dya sa lubong ko kay di ta mapanas gid dya. Hindi ta mapanas kanog niya. Kon madula ang cultural tradition sang aton nga mga IPs, para sa akon, amo na ang pinakamasubo nga pwede matabo. Pareho lang ina nga may isa ka pinasahi nga kabug-osan sang mga ihibalo, body of knowledge, ukon pinasahi nga panan-aw nga madula man. Madula man ang mga ihibalo, lengguwahe, kultura, mga tradisyon, nga pwede tani siguro sa pila ka adlaw mangin bulong ukon makasabat sang posible mangin problema, kabudlayan sang katawhan sa palaabuton. Ay, ako ani nga mga pamilya, tabi ko lang. Mga mayad nga mga tawo sa kantahanay, hinalawod, sa kinaragto. Ano ro ka bay, lain anay kang mga bata kauna nga mga but-anan, kon ano hambal ka mal-am nagasunod. Pero karon uring tinubo nga dya, daga abno ay daga sa mga babarkada bala nga dya. Kon sa kadya ri tana, ano, makanta kay wara naman-an ri ta ang mga bata kadya. May bata ako to sa Lawod nga digto tanda gaayuda. Ti ang rason na, rigto ako. Pero gabalikid ako kang bata nga 2 ka bilog nga wara pa ka-graduate. Grade 3 pa lang ra sanda. Ang kalabanan kaya nga mga tubo-tubo ko kag mga classmates ko kauna nga ano, kaya wara ra mo sanda nagpadayon. Iba nag-urobra sa Iloilo, nag-urobra sa San Jose, sa Manila. Ay para nga kadya lagi makabulig lagi tanda sa andang mga ginikanan amo nga wara sanda nakapadayon kang andang pag-eskwela. Handum nanda gid kay nga matapos man tanda ka eskwela, nga makalambot man nanda anda nga mga ginahandum, nga kurso, nga kon may kasarang la, kami sa tatay na, kon masarangan namun. Pero kon indi ta kasarang, puway. Ti may mga pangabuhi ra ta iba man. Sa Batangas, isara. Sa may Iloilo, sara. Ay, ano, tanda tatlo, tanda sa Batangas. man si nanay nga. Rugya pa to si nanay nga to nga mayad lawas na nga to. Nagakuon gid si nanay nga, "Bingbing, kon wara ako it swerte nga, ano, ibalik ninyo ako rugya sa Danao," kuon na nga da. Ti magkuon na kami nga, "Huod, Nay, man-aw na kana na, ano mo gid daw imo nga swerte nga, ano, na wara, indi ko pa man inaano akon swerte, pero halimbawa lang na kon wara't swerte ako, ibalik gid ninyo tak sa Danao," kuon na. Masakit na nga to, tinawgan ako rugya, nadulhog ako, pagkaaga nagdulhog ako, amo ra to natabo kanana ra nga gindara sana sa may ospital, didto lamang tana nabugto ginhawa na. Si tatay kato nagsunod, si tatay ka mga istorya ka tawo didto sa Iglinab nga andut nga rugya kita kuno ilubong si nanay. Ti kuon ni tatay hay kon wara pa tana na masakit nga to, kon swerte tana, ibalik kita na rugya sa General Fullon. Kuon na ti, kuon na sin-o bay ta mahatud na kang suman rugya, kuon na kuno didto, kon rugya na ilubong, sin-o mahatud rugya sa Iglinab na kang suman nga kag, ano, ay wara't mahatud ta rugya. Kon didto ta sa Danao, kami kita mahatud adlaw-adlaw. Sin tatay nga to Suruhano. Ang lola ko Suruhano. Pero wara ta kang magsunod ka anda. Napinsar ko, ano mahimo ko, ay mal-am da ako. Sin-o pa maplano nga amo dya himuon ko. Kaluoyan gid ako ka Ginoo. Malawidun na gid ako man. Hay bukut man ako te makasasala, wara man ako pagpangalupig sa kapareho ko, makakaun ako, antos man ako sa kapareho ko. Mapabanwa ako radi kon ang akun pamilya nga nakaagto sa banwa kag didto man mangabuhi, kundi hasta ako amo man. Kay ti ang mga mal-am ko nga to nagkaradura lang sa babaw kalibutan, didto gid tanda magnguma sa raya nga to. Ti akun, amo man. Ay ti nagkawara do mga mal-am nga, sige man akun nga kaingin. Ang iba, ginalipat-lipatan da lang ang andang mga, kon ano, ang andang mga lugar didto, daw ginabaliwala nanda, sir. Ti, pero kon para takun, sir, nga kon makatapos ako kag kon may kurso ra takun nga ano, indi ko gid ipagbayaan gid ang amun nga ano man. Kay dyan gid ako ginbata man kara, kag dyan gid ako nagbahul kara nga lugar. Dyan ang atun mga ginikanan kara naghalin. Gahimakas man ikaw nga makaano, makita man ikaw ka obra. Pati indi man ipagbayaan, hay didto ta imo pangabuhian, didto ta imo lugar. Kon magtapos klase, mga bata, mat klase, ti mauli man sanda. Ti namian tanda mo sa Danao. Na bisan marayo kano hay nami ta nga lugar didto to. Mga apo gani, bisan kon un pa i mama na mauli ra ngan, mahibi pa kon indi pagtukad to sa Danao nga to. Kon halimbawa, digya labi magbakasyon, tapos mabalik sanda run, gahibi kita to kon indi pagpatukadun sa Danao nga to. Ang pagbalik, indi lamang pisikal, no, nga mapuli sila didto kag didto mangabuhi. Pero ang pagbalik, pagbalik sa kultura, kag pagbalik sa mga ulihing tubo sang mga natun-an nila sa ila mga katigulangan. Bisan pa nga indi man gid pisikal nga pagpauli, isa man ka form of homecoming gihapon. Kon mag-abot oras nga kon daw mal-am ra ako, kag kon sin-o kananda mangako, ti ipalinton ko lang kananda ra. Listahun ko ra, nga indi nanda malipatan ang ginahambal ko. Kag amo ra isugid ko kananda. Tinatahgan mo run dya sangting. Imo tana. Kon sin-o makabuul ka akun nga tinun-an man abi nga kon sin-o mag-ano, amo ya ang akun obra, sundon nyo lang. Kon ang mal-am ninyo, lipay mo ako. Daw ginapahulas la man ulo mo kara nga, daw ginagiyahan la man bala ikaw nga ginatugroan kaw kang maaram, kag masambit mo lang ang mga ginasambit nanda. Indi ka malipat, daw galatay la man ikaw sa ano, daw ginapahulas na ulo mo bala. Ginaintindihan ninyo to akun hambal? Yan, amo ra mayad. Kon tudloan kamo i lola mo, patugkun kaninyo sa pinsar ninyo nga agud kamo nagaaram. Ay tungod nga daw may gatudlo man kanimo, may gatudlo gid kanimo nga amo dya ihambalun mo. Parte sa mga obrahun mo ra. Akun mga kabataan to, ginatay, nami obra namun dya sa Manila dya, pay mauli tamun dya kon may karsada run. Dyan kami man maobra ka taramnan mo. Wara tsansa nga untatun ka tawo ang panguma, ay dyan kara ang pangabuhian nanda nga mayad. Mangunguma ako ginbun-ag sa dulong, malulong hinaplos sa hangin Bukidnon. Batiti sang iloy sa tunga sang talon. Walay panublion, walay panublion, kundi kaimulon. Mangunguma ako ginhantong sa kaling, pagbungkag sang duta ukang na kag tudling. Gintungdan sang alam bantod kag kaingin. Balhas ko gin-uyang, balhas ko gin-uyang, wala sing kangilin. Mangunguma ako sang litma, ngunguma. Tungdan sang kabuhi, palangga ang duta. Anhon ta ang swerte, ang duta ang wala. Kadam-an nga pigos, kadam-an nga pigos, isigkatimawa. Salamat gid. Buhay run ako nga sa marayo gaeskwela. Malawig run nga sa malayo nagaobra. Galagas kang oras sa kada higayon. Sa masiot nga palibot, mag-amo nga sitwasyon. Mauli gid ako sa Antique. Mabalik gid ako sa lugar nga matawhay. Mauli gid ako sa Antique. Ay nahidlaw run gid takun magturog sa balay. Hay kahiridlaw ang isda nga lab-as, ang linapwahan kag linaga nga lawas. Sus kahiridlaw, bandi kag sinigwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag bayabas. Mauli ako sa Antique. Mabalik gid ako sa lugar nga matawhay. Mauli gid ako sa gid takon kang ra sa balay. Hay nahidlaw run gid takon kang ra sa balay.